Ad nuɣal tura ɣer lḥala n terbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la JSK i d-ixebbren ass-akini n wass n larebɛa, 15 yulyu, belli Ḥemza Mwali dayen ad iruḥ di la JSK, imi transfert, temsefham la JSK akked l'Olympique Bexbu, bac akkenni ad tawi amyurar akkenni Ḥemza Mwali, donc ad yurar deg Uqbu, ad ikemmel la carrière-ines dinna, syenna yezmer lḥal ad iruḥ wanda nniḍen, yezmer lḥal ad yuɣal diɣenni, ur teẓriḍ amek, le football akka ileḥḥu akken teẓram. Aql-i système akkenni ikcem-iyi uvirus, iregwi la souris. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef Ḥemza Mwali, dayen, il y a un accord de transfert avec l'Olympique Bexbu, ad iruḥ ad yurar dinna. Fares Ccaṭ, ula d netta diɣen ad ittixer di la JSK. Fares Ccaṭ, akken teẓram, d yiwen umyurar yekker-d di terbaɛt n la JSK, d acu yebɣa ad iruḥ, ula d netta s yiman-is yebɣa ad iruḥ, ɣef wayakini, donc, ad ibeddel, d acu ur d-nnan ara wanda ara iruḥ. Tanunsit kan la JSK belli Neccaṭ dayen ad ittixer di la JSK. Fares Neccaṭ d yiwen umyurar, yeɛni yesɛa un bon niveau, ur neẓri ara acuɣef akka, acuɣef akka, est-ce que d netta vraiment i insistin ad iruḥ, neɣ la direction tebɣa ad d-tawi abɛaḍ nniḍen. As-nini bonne chance anda yebɣu iruḥ, ɛla kulli ḥal. Di la JSK, di tama-s tettkemmil aheggi i la saison i d-itteddun. Ass-akini, la page Facebook officielle la JSK tessken-d imyurar n la JSK ttheggin rrif n lebḥer, akka ttwalin. Ttheggin diɣenni imyuraren leqdic ula di lɣaba. Voilà, ttṣawer i d-tefka la JSK. Donc, ttheggin bac la saison, akken teẓram, la saison ɛla ḥsab la FAF ad tebdu ass n 27 ɣuct i d-iteddun. Yetteddu-d, yeɛjel lweqt. Sya imir diɣenni ata txebber-d la JSK belli atan imyuraren kecmen dans un stage n 5 ayyam di la résidence i yellan deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda llant de bonnes conditions, akka tettwalim dagini. Neṭṭef-d une capture d'écran kan, yiwet la vidéo i texdem la JSK. Donc, dagini i ttheggin i la saison i d-itteddun. Ad nawi lexbar-agi, quand même, amyurar aqdim n la JSK, Rezqi Ḥemrun, atan yestenya di MB Rwisat. Atan yerza ar MB Rwisat, dinna ara yurar la saison akini i d-itteddun. Ass-nni akked les joueurs akini, bonne chance, bien sûr. Voilà.